Visitation. Ton cimetière, avec ses quelques croix debout, m'attendait. Avec moi, quand j'ai poussé la porte, premier soir d'octobre est entré d'un seul coup, à sombrir ce coin d'herbe et d'humanité morte. Grand-mère, je m'avance. Écoute-moi marcher. Pour la première fois, ta tombe solitaire m'accueille. Je voudrais doucement me pencher, comme pour écouter ton cœur battre sous terre. Je t'apporte autre chose et mieux que du chagrin. Je t'apporte le soir, l'automne commencé, les chemins que j'ai pris pour venir, l'air marin, tout le pays qui pèse à ma tête baissée. Mon jeune âge fleurit ta dernière maison. Ces larmes dont le sel inattendu t'arrose me secouent sur ton tombeau neuf, comme la rose fraîchit les plaines d'eau de l'arrière-saison. Je touche avec terreur la terre qui t'étouffe. Ton corps de mère est donc ici, vieux et puissant, à n'engendrer plus rien que ces herbes en touffe, après avoir créé la race de ton sang. Mais je l'atteste ici, je suis de ton lignage. Ma bouche filiale, ô défunte, ô mon nom, ne pouvant s'enfoncer jusqu'où dort ton visage, baise la croix debout sur toi, couché en long.